Honey, why don't you go say hi to the neighbours? Go make some friends for once. Hi there. I just moved in next door. Blah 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 blah. Laugh, don't laugh, don't laugh, don't laugh, please. Oh god, don't laugh at him, don't laugh at the hairy turd. I have a hairy turd for a neighbor. What do I do? Blah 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 blah. See you later, old chap. Ha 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 ha